Current kwrwi andra gundra, andra gundra ani yango. Flash bai se choli tongo. Face rok phunuk maliya tini phunukna hwnmani. Current kwrwi ekdom andra gundra. Sabo phaibaikha. Ani net slow tini, tini khe nini si net slow wng thango bai Sampli nahala bai. Buya no phone yani kutung naisugo current kwrwi nahala andra gundra pura ang bahai khe face phunuk sinai hino. Tini phunukna hinwi tongma ta phunuk si mamliya. Ang tei kutuk bai khe. Khwna khe nini, khwna bo ani tai kwrwi kha hwnkhe khwna khe phunugwi manglak ang. Monday rogo phunugwi ja mano try ma khainai. Ma, andra gundra. Tuga rok se kaphikjak tongsu. Biyang bang bai khe. Hello, hello, hello. Sabo, sabo tongbai. Naku song. Naku tisong, nagorai song. Ami asi hin sao. Current kwrwi andra gundra nangla pitin phe nani tong aswk ba. Tin complete maijak pai কেমন আছো তুমি? ভালো আছি, ভালো, ভালো। Daripon, ভালো আছি আমি। তুমি কেমন আছো? Andra gundra sira current kono kwrwi jolimani dinner হয়েছে তোমার? হ্যাঁ, হয়ে গেছে dinner. Nwngle mai de chakha, Daripon sagadi. Like de rikhe Daripon no. Nwng like rikha da. Tai sabo tong, kon kon hebe. Bai Sampli mai de chakha, tamui bai mai chakha sagadi. Ei bai Sali, nahala tini mwkhang phunukna hinwi aswk pra. Abo wng tongmani ang khusi wng tongmani. Waisa current kwrwi hala andra gundra. Joli tongkha ang tabuk. Phunuk si maliya, norok bai malai si maliya. A current tamni disturb khaisugo. Pura aswk norok bai malainai hinwi tini face phunukna hinwi akhe ringjak di. Mendra current kwrwi andra gundra. Ring light si paimana. Da, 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 thinang, da, thinang, nwng ma bai mai. O, so, bai Sali, mai de chakha nwng, tamo mui songkha sagadi. Putung. Hai. Thansa nwng samno putung hwnjaha. Putung samno he. Phaidi ani nogo mwnai so. Bai Sali ni nogo phano ma phaisinai khe current kwrwi andro gundra. Nongno Facebook, ei dongari. Ei thansa. Mwnai. Ang mai chakha, tamo bai mai chakha bai Sampli no. Tini to kothok kothok no. Jotono nwng ba bahai bai chakha sai manliya. Bai Sali tamo bai mai chakha sai manliya current ni face phunukna hinwi tongmani dino hai rok wngkha. Current tamjani thangkha be phainai nwng liya. Hello, hello, sabo like riya, kon like ribai gadi. Tini kaisa good news nong bagwi. Thansa, thansa bwrwino kisa naiphaibai di norok. Oi, sari bai eko thansa nini bwrwi. Ang tini narwk paijak. Bwkha rok aram nangya, so bai Sampli tang bwkha aram nangya. Mai chaya ang, awan chama, se chuma bohok sawan bohok. Ma khiwan betlai bai Sali aswk ta chadi ang. Chini yang khe awang hino, to nong yang khe awan hino na. Thansa bai thansa bwrwi bahai khlai khe di. Pa thansa wa wa sati. Perfect. Pura perfect. Oi, mora ro. Perfect ya sala. Boyfriend bai girlfriend tipo. Ei, sabo like khe ko, like khe rikhe ti mar tong hai si thansa pa. Ma mar wngkha tai. Meeting nai ya. Ang mwnai thansa no sai diba. Nini bagwi surprise tongo hinwi kaisa surprise omo ta. Ei sabo like khaiya kho khari gadi please, sabo like khaiya kho kwtal phainai rok. Like khai bagwi di. Thansa ni bwrwi naithok khe da Baisali mung mwchang nai gadi. Borok mung mwchang nai gadi. Nahala current no choli sukha ang tini bai khe no Facebook no man ma phunuk ya hano. Ba mwtai rok ani kok kisa phano abo ya khwnaya na. Khwna holiya na, norok bai kisa face phunukgo kisa. 10 minute rok phano face phunukna hinwi tongmani ta ang. Amsa nala current kwrwi. Phunukya tai. Hai khe hai, hai khe hai problem. Baisali mung mwchang naila borok. Mwchang ya dai ko. Wngkha naithok, naithok, naithogo. Hello, hello, someone like khe, like khe rwbai di, please. Right side o three dot tongma jaga thangwi like khe rwdi, sabo like khai. Oh my God. Kaisa problem wng thangkha ani. Uff. Ei, comment khai nai gadi norok. Pogwi thang hana. Bai hai sama nangba. Contact. Thut thut. Thansa bwrwi naithokma. Oboni si twi phai bo America ni. America ni bwrwi pura bwrwi khama. Nach nach mwsadi, mwsa sidi nini bwrwi bai thansa. Thansa mwsa sidi bo. Engko tei masa twi phai bo kwtal nukha da. Bini mangnwi bwrwi. Bini thangkha. Yong rok kuthum bai khe ano nahala mobile ni light wngya diba yong kuthum bai khe te thuro. Ma current kwrwi hinkhe ba ano kuthum bai khe nale. Bukung bwlam si nugo wngma bukung bwlam kotorma ya da pura mar wngsa. Lisa ni chwla da mo hinsa o ma yo nwng siniya diba ta PM nwng bono siniya diba agoi da Ripon nwng bono siniya diba. Ang photo change khaigwna. Okay, okay, change khaidi. Hello, hello, sabo kwtal phai like khai rwgadi. Right side o three dot tongo. Three dot o thangwi kisa like khai rwgadi, please, dodi, please, sabo sabo tong. Right side o three dot o thangwi like khai rwgadi. Thansa ni bwrwi mo, thansa bai thansa Adidas pant naidi tabuk. Okay, okay. Tabuk nainai ang. Sabo like khai, like khai rwgadi, please. Thansa mora hai chai tongkha. Bukung bwlam kotorma na, RP mwnai kaham da. Da Ripon kaham da, thansa tei khoroksa ta kinarni. Tei khoroksa, o tei khoroksa, omo ba thansa ni bwrwi ta hino. Hi da Mithun, iko thansa ni bwrwi no naibi kiti, thansa ni bwrwi, i thansa ni bwrwi, nice thansa, nice, nice couple. Ai, sabo phaikha, like rwbai kiti, like rwbai kiti. Please, right side o thangwi nai, three dot o thangwi nai. Kisa like rwbai kiti. Iko thansa ni bwrwi. Mar wngkha he da, thansa nang pura, abo khaina rwjak tini. Bono sajak diba ang nini bagwi surprise. Ani buaijwk bai ani buphayung bai ani buaijwk. Omo ani buphayung bai ani buaijwk do norok je nuk tongmani tabuk. Oi norok ani comment da nuk, nugo tang nukya wngnai sa thansa mora. Tu diwana, teri bwrwi teri liye diwana. Bai kaham no nini live thangmani comments khaisuk kha ang nono nwng nukya na. Hai hai da tangwi hai ang no ang nwng nini pic hwnwi nai naiwi ma naikha mwkhang solaiya hwnwi ang ye thansa ni bwrwi se amo kwpal bwrwi ang bai bo bono join khai tongnani mwnai rok bai bo. Da Mithun like da rikha like rwgadi, da Ripon bai da like da rikha rwgadi norok kisa please maya doya khainai ang aswk norok bagwi kosto khai thansa ni bwrwi no jugar khai twi phaimani. Sao. Bai Sampli. Bai Sampli nwng khwna phainai na ble? Khwna to ani holiday. Holiday, holiday. Mono tamo hwn chini kok bai. Ai, nukjakya ble, ani ang nukjakya. Bo mono tamo hin hinwi rokha, nukjakya. Ang le nukya, norok to nukbai naigidi. Nukjakya, ani yango. Support khai nangma kwlai si to. Sanjit, like karo, like, like, Sanjit. Hello, Sanjit Mora, like karo. Thansa nwng tamo bwkra bari da. I, thansa bwkra bari thansa Adidas ni. Brand ni manwi naina thango tabuk no. Bo photo change khaina thango do. Thansa phaikha to. Ai, dari pun nukjakya na hala o mobile no naigena to. Khapang khari wai sung ta hamsa khonde. O, tei kaisa mobile bai pori tongma nukya, mo kuruma hin tamo no ba. Kuruma wngnai ta. I think kuruma. Tini norok thansa ni bwrwi no nai akai tonglai gra di kisa. मोरा तो मेरा लाइव नहीं आता है, बिजली नहीं है, बिजली इसलिए phainai ang khwna. Okay, bai, khwna tong phaikla bai Sampli, ang nogo phaikhai nini para o phainai do yoga swrwngnani bagwi. Bwkra bari o ba, bwkra bari o thangjak thansa tini. Kurima, kuruma no na, kuruma no, kuruma. Thansa का हुआ है पापा, कल है उसकी शादी की बारात, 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 मतलब बारात। Thansa, thansa, hello, hello, hello. Norok thansa no nainani tei raha kaijak bai kha. Thansa nang bai khe crop khai nai di ma, ma nukjak. Bwrwiswk rangmani tamo khai sokat mano, bwrwiswk rangmani sokat rijago tei ko. Miya o bwrwiswk rangmani sokat mano. Tamse phunuknai nongno. AdSense phunugwi tongma chao. Hello, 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 sabo like riya kho ribai gidi, please. Right side o thangwi, corner o thangwi, right side o obo manana, three dot manana aro. Oma, phaidi jotono welcome. Bai Sampli ni nok saka o chwng sat saka o nobar sip sip khe cha nanglaijak, coffee rok nunglaijak tei khini thangtwrwi. Ba, nugwi tongya ang. Phat, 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 phat khe comment khai. O thansa bini thangkhe tamo photo swlaina mantwi swlai khe naigena. Ma. Photo swlai kobla sa. Thansa kaha he tu ya thansa profile swlaina thango. Phainai bo tabuk naidi. Nini bank account add de khlaikha mwnai. Ihi. Khlai kobla dara. Khlai ko. Nini add da khaikha, ta nini add da khaikha. Bank account. Nini add da khaikha sagadi. Open da naila. Okay. Okay. Aro kwchara nala mobile sida current kwrwi yong mang ba phaio. Mora yong ro. Okay, ruko, ruko. Open no, omono black color edi, omo Adidas ni, omo ta. Omono, omono. Current flex wngkha. Phaisa sidi. Phaisa sidi current phailiya andra gondra. Nwng Swift code collect khlai toni di tabuk. Swift code. Ang ani 4K complete wngya kho, thansa bihik bai hinjak tongkha, bwrwi rok bai kok sao hwnwi. Haino wngkha na. Ani kwtal channel sabo sabo subscribe khlai kha tei sabo sabo video naikha, saphidi please. Bo kwtal channel. Tini ani bwkha hamya bai Sampli kumui bai walaijak tini. Bai Sali, saka net slow. Mo, tamo wngkha ba, tamo wngkha sa bai Sampli? Tamo wngkha bai Sampli sadi, kumui bai de walai. Omono, omono thansa. Mwnai omono. Adidas ni omono ble. Omono nugwi phaio. Nwng ano nukya hai da kubui no, kubui da nukya sala. Mwnai thansa nwng ano kubui da nukya. Akhai nwng nugwi da nukya hinwi saka situ. Chengra. Ai, iko nahari, sakno je kaphikwi tongkha nahari, sakno jeni. Tola o subject, o, a saka se achukjak wngna bwle. O chwrai saka achukjak da, o achukjak ya pa, post se naikhe post o chwraini mar tongo nahari. O, aswk. O ta kaisa ukulukni omo tei post ma pant kwchakni. Mar wngkha. Lisa mora rang mansinai tabuk le Google AdSense ang pura rang chanai se tongla ani. Mane Lisa nwng ani kwtal channel nukya kho de, ihi nukya kho. O nwng ani comment kha khaimani abo kwtal abo channel da tongba. Abo ni chiya ta. Nwng boro nuk sala sao. Ang de lama o nugo, lama gana o nono. Nwng nukya da ano? Ang bo nukha na tong lasa. Thansa nini bwrwi bai bujak khana nwng sao. Bujak ya, bujak ya. Thansa bwkra bari tong. Tara tong thung sadi. Bwkra bari tara tong, tara thang sadi. Ha ha, ang sao. Ai? Ai, lama gana o nugo thansa nono. Lama gana o wanajak tini ang belai no. Bai Sampli tang wana kha nwng aswk. Thansa bwkra bari wak bokhorok talang thango. Bai nini man bini bai bai kaijaknai hinwi nai. Thansa wak bokhorok talang thang po. Tamoni bai Sampili? Bai Sampili, bai Saili nach nach. Bai Sampli je tamo wng sa bai Sampli, tamo je nwng khe tini kumui bai walai nai. Nwng si tabuk ma khainai nini bwrwi bai nach nach. Nach nach ma khainai, wanao bahai khe success wngnani. Haino wngnai aste aste khe. Kathua mal twi mal khe haino wng thango. Thansa wanajak kha, oi thansa kubui no lama gana o nugo. Lama gana o. Thansa mora babu hwnjak. Thansa gan, gan, gan. Ai English, ai English, ai, ai English bo. Nini kumui ang bai walaiya bo borok kaham se. Acha. Hello, ano khe khusi khailaiya pa. Tamo khus khailaiya nai se tara to ano kho dasi gari tini phainai hisab le ani comment no kebo nukya de. Tai nukhai tamoni reply riya ni se simi se reply rio. Ang reply rio tara, rio. Sito tang reply rilaiya. कौन सा विषय अच्छा लगता है? इंग्लिश। कौन सा विषय तुम्हारे कौन सा? Tam bujiya wng ba. Are. Are. Tamo salai salai khe da hui hui, da hului tongo bang, tongo bang, tongadi norok bukung lasunani bagwi torsuk, torsukha bisi, specially salijini o bukung tortaka bo thansa baigan, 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 English, English, date 30 March and April join date. Jotono kaham de tongmani, kaham no tongo. Tamo babu rok ya, anjao. Bai Sampli tamo reply riya, bai Sampli tamo reply riya pho, ang le reply Mithun bai. Mana nani oko. I kaham no Roton, nwng tabuk bwrwi nakha thansa. O mwnai nini comments bai Lisa ni kok samano abagwi no nini mung swijak ya mwnai. Tamni saka, o mwnai nini comments bai Lisa ni kok samano, o kok same no abagwi ang nini mung swijak ya mwnai. Tamo wngkha sabai di, ano bo join khai bai di, da Roton bai join khai, tamo babu, babu rok ya bai Babita hinkhe ang bo nungnai nono i ama hindi nungbo thansa biyang sa oi comment khai di mora hinsa to thansa comment khai di bo. Thansa comment khai di bo ni bai Seli no naitok tongkha. Nukya po thansa tamjani. Nukliya po. Samni profile nainai sadi norok. Samni nainai sadi ang phunuknai. Thansani phunugwi rwma sao. Bai Seli kisa nainai gana. Ang bag wngkha ansa tangwi sa. Tangwi. Bai Seli ang beng bai Seli. Kwpalo tamo ma wngna tongkha sai manliya. Oi mwnai ang thangkha do kebo ani comments reply riya da. Holwi phaigena bukung lasunani bagwi Saili song Babita songni bukung tol suka. Tai joto ni no tangana ang thangya, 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 thangya. Reply reply borok nono kirijak tongo ta nwng phaising da holwi phainai hinwi sao kaiba. Kirijak tongkha na ta nono. Olo khaikhe Mithun phaikhe bukung rok chobainai sinai. Akon, nono kunda hinkha ba khana call khaidi. Ano charge kwrwi ba. Ang thang simano ya nugina. Comment khainai di. O current le tamo wngkha ba swk philik phalak lachikha swkang, swkang borok bukung lachinai da simi phulbai gana da, da mithu nwng da twi hai di nogo. Hello bai, bai Bindiya current kwrwi nala ang kolom twi peng peng tongsukha like nani sis thank you. Tabuk se mai chai phaio ang tamo mai chakha bai Bindiya tokla bahan bai de nwng mai cha. Thansa mwnai beng thangkha nwng comment khai gini please mwnai beng thangkha. Tabuk se bai Sampli rio phiya je kok swngmani reply riya, but it is okay. Good night mwnai. O da mithun ang le pura nini reply rw si. Nwng ano mai bising rok ani mai rok nosto ta khai di do rok ang joto ni comment reply rw. Bai Sampli mai chakha de, bai Sampli mai de chakha po bag naithok sis tok bahan bai. Okay bai Bindiya bag tlang thang pai je Kailabari phai kai. Nwng yoga swrwngna saphuru bo ang sable phaidi jotono welcome hwnwi. O thansa abo khaidi comment khaidi mwnai. Tei mai chakha sakhe mwnai. Mwnai naithok kha, kubui no nini bag. Iyong tei hai design choli tongo do tabuk khai. Thansa nwng nana je sagadi nini mani bagwi kaisa bag paidi ani thani. Chakha ang mai bai Sampli, abo hai ya tei kaisa si. It is okay. Mane bai Sampli atwi sao ta, da mithun ani o live o comment khai tongmani. Nono iyo comment ni tangwi reply riya hinwi swngo bo. Khe bo je nini video o comment khaimani omo khe reply rwo hinwi sao. Mwnai, oi bachoi, ang tamo khainai sagade. Oi Bindiya, da Roton tamo khainai sagade pho. Bag le naithok sukha. Ani bag paibini de sadi bai Sampli da Roton, da Mithun, da bai Bindiya, Thansa. Norok bag paini de sadi kwpal please toni sabai khe di nini bai song nini mwnai song haino pura rang kwrwi haino chap chap wngwi tongbai kha. Toni bag paibai khe di ano. Ang rapmani se tumo. Okay, Lisa mwnai, tini ani horo, tini ani hor hamya bai bai. I bai Sampli nwng tamo wngkha, nwng prank da khai tong chwngno? Nwng prank si khai tong chwngno hinna. Ma no sip sip phataro khe. Ai mwnai Thansa nwng paina da sadi bag. Kok ta sadi nwng bisi bag paina sadi. Aro twma gori rok rohor tongkha. Hwnkhe ang ri rwnai, nini photo ri rwnai ang, ani aro photo ri rwsinai ang, sai tongo. Duri manya sani ani aro. Nini para. Nini para GK mane? Net slow ani Thansa hinso. Net slow bo mai sai rini. Bag paidi ani aro kwpal norok bag paidi. Ani rang kwrwi norok bag pai bidi kwpal bai Sali paidi. Mwnai Thansa paidi, bai Sampli paidi, da Roton paidi, hwnkhe da Mithun bo paidi, bai Bindiya bo paidi, jotono paidi please. Jono kaisa kaisa paidi, discount rinai 20%. Thansa tamo yak yakung rok rohor tongkha se mwnai. Mwnai ang khe nini photo abo khai rwnai, viral khai rwnai. Ang nini photo viral khai rwnai. 10ta bajina naikha na. O bua sai tongo hima da. Yak sai tongo, yakung sai tongo, bua sai tongo hima da mwnai thansa. Adai da. Tamo wngkha. Khe ang phunuk rinai da taisa. Bwrwi kaham bai chwla kaham no naidi. Tamo bai, tamo bai kha hino positive wng bai sidi. Da thansa ai baigan. Bai Saili. Muino kisa phunuk di. Bishal Debbarma takhum rohor. Takhum ne? Tamo jani current rok thangbai kha aswk binoi kwlai. Hello, hello, kumui, hello, kumui. Kumui ni bai ni channel thik khe mani bai no tam rwkha sagani gi. Haino. Bag swnamna rwngma bagwi pa taliya rwkha, hai ta taliya. Dara torna pura sino yapha khoroksa taliya rwkha. Dara ton paidi hinkhe nwng ano kaisa bachini bagwi. Paidi to current phlik phlik wngo, yong kuthum sukha ani mobile o. Sabo tong like rwbai di please. Ani thansa tamo wngbai. Thansa reply sun rwliya ang swngmani kai. Bini bai kiting no pogwi thangkha bo. Haini bagwi ang bini photo ri tono. Kono ya net slow ani yang ba. Okay. Bachwi biyango kwmai thangkha. Bai Bindiya nwng biyang kwmai thangkha nono naitugwi tongphai bai le. Ai kumui bino ai bai Bindiya biyang thangkha sakha de. Sal Debbarma takhum omo da chini thansa ni bwrwi pa naithok le mwchango. E thansa ni bwrwi omo. Da sengkari ano tini comment khai do Monalisa. Mwnai ano da sengkari tini comment khai pa Lisa ano khai invite khai hani live o hani invite khai khai phikha noita o phaidi hinwi. Saimanya pura phaino da sengkari pha tini. Sabo like khai ko Monalisa like khai ko nwng mwnai like khai rikha di do. Right side o bo tongo three dot tongo oro thangwi like khai rikha di. Thansa tamo je loading tongkha bini aswk bokhorok loading. Takhum mane tamo. Takhum mane. Takhum. Takhum ni meaning tamo? Mora, Mona hinwi sai tongo. Monalisa no tabuk mwnai se ringna khlaio, thansa ta mwnai ringna khlaio. Mwnai se ma ring sinai bo. Net slow ani yang bo jotono hor kaham. Koijora to. Hor kaham, nono bo hor kaham. Imang kaham khai rikha bai like. Okay, thank you. Sabo like khai ko like khai rikha di do. 10ta phano like khai rikha ta. Nwng to like khai khe thasing 8 ni 9 sing le sal de bono ma like khai ko na like khai ridi. Kumui binoi like khai ridi ba. Tamo kumui hai se nwng aswk. Tongo ang hai so. Nini bai ni channel hamliya ble hamjak hamjak. On tongo ang sis. Are, tamo comment khaiya sila nwng? Ang nono khatang bwle bai Bidiya, nwng tamo bujiya? Ang nono bwswk khatang nwng saide man. Nwng je uansukmani, a uansukmani sai double khatango ang nono. Thansa nini mai de chakhana, nini niyok bwrwi mai chariliya. Bini bwrwi de mai chariya na bono. Ani bwsajwk rok kwtal. Bapi Debbarma. Bapi Debbarma bai Thansa Debbarma. Thansa le thansa no. Bwrwi mang mano bo ani live o phai khe. Bwrwi mang mano, bwrwi mang, bwrwi mang. Koi jono bai kha, ano bo masa swk chwla nai rina ba bai. Buile chwla bwrwi gwnang mang. Nai ri gadi bai. Okay, nono da sengkari bai rinai. Da sengkari phai khe tula, da sengkari no waisa na arai nono. Khwna bising kai rwano. Thansa khini uf tam de. Mama. Mobile kwlai thangwi se. Wah, bwkha lwksa wngkha. Ei, da Sujit tamo phailiya chitu tini ani live o. Tamo tamo jani problem wngo, ang bo aswk sai maya ta. Tamo tamo wngkhuba tabuk, tabuk ba joto wngbai khala problem solve wngkha bwle, clear wngkha joto. Tamo wngba kumui tai? Jotono thik wngbai kha bwlasa tangba. Okay, bai, da sengkiri phaikhe twng, da sengkiri no invite rikhe phaijak, da sengkiri ano. Mwnai Lisa, nwng khai nini live o ano invite si riya se tong. Bye bye all, bye, mwnai Lisa. Biyang thana naikhe ba bai sali, bisi awang jamani khina mung jakha na thana. Ma thangya tini, mora hisao. Bai bini eta mora hisa gana gano. Ang tongo hisao, tamo tamo. Nono simi asa phiya bai ang, nwng ta wana di ang tongsa. Ang jotono pura abo khairok bainai. Jura jura khairok bainai. Jura jura nwng bai ang bai hinwi ang bo kharang kha. Phaidi ako Kailabari bo phaidi. Ha ha thansa bapi nono hamjago. Bapi no bo hamjago thansa, thansa bo bapi no hamjago, bapi bo thansa no hamjago do. Hwnkhe borok kaijak lai sinai ta, nwng sai manya de. Sai mano ang khai. Bapi hamjago hinwi thansa no hamjago, bapi no hamjak tong bwle. Monalisa ni bagwi se tabuk tamo phailiya hwno, bapi bai break up, bapi sitra mai break up wngkha na. Ei, tas current phaisio, ba kolom mani mar wngkha. Ani ya ayango seng suk painai. Tabuk tamo seng suk painai. Ani ayango seng sok painai. Bipul Jamatia, oh, hi sao, sabo like khe, like khe di gedi, Bipul Jamatia ta, Bipul like khe di kisa, dora like khe di gedi, tini face phunukna hinwi tongma se current phai mani ang face phunukmani ang break up. Thansa nwng samno nang sadi, nwng samno nang sadi hinwi ri rinai. Tini le jekha phano bapi nono hamjago thansa. Ano bwrwi naitugwi rwdi hinwi sao. Kumu nini comment mar wngkha. Stop wngna thangsi pori maliya ang. Ang like rilaha, rilaha. Ani dara koto phaikhe riya wngwi si maya ta. Koto tongsak pora like maya wngwi si maya ta. Thansa nwng samno nang sadi mwnai. Tam nwng ang kok samani kono reply rwliya asa pa chulsak thangkha bo bini bai no. Pura ekdom bini bai kiting no pura bini bai kolok swnam. Ekdom cholijak thansa ano tini tam jeni miya bo amsung cholijak tini bo amsung cholijak o. Tam cholijak khe ano bo aswk. Ang dot hai nango. Abo hai borok se malainai tabuk. Alia Bhatt no da naharnai khe kito. O Alia Bhatt khe gosi nosi do. Alia Bhatt bai salai ma nainai. Hai khe America ni mana hanai ta. Tabuk se mai chabai o lengkha pa. Ai da, da Ripon, nukha ble ang nini aro nini short video rok thansa ani bihik no nang pho. E thansa bono nukha. Dara bachwi no hamjak tong khna, duthai kuphur hinwi nai thansa ta bachwi no mokol thai tongo. Net slow kisa bai hwnkhe nwng tamo ang samani kunu reply riya khe ba ang ba uansukha ta nwng jolijak khna hwnwi, da Dipu o nang pho tamo nuk hwnwi short video o nwng samani swbajini khelamdi Virat Kohli no nuk hinkha mwtwi Virat Kohli no to tong hwnwi Virat Kohli se kwrwi tala. Ang khe Virat Kohli no se chajak ta do. Tei pho ang Virat Kohli no chwla rok bo, Virat Kohli no chwla rok bo, bwrwi rok bo joto no hamjak bwle bono. Ha ha hinso. Please welcome. Please welcome bro. Listener joto sing welcome khlai di. Borok listener. Welcome, welcome, welcome. Like ri ri kati dara. Dara tangkha, dara nungnai, like ri ri kati, right side o three dot tongo, aro thangwi like ri kati, please. Kolomani mui bai mai se chaliya. Tamo bai chakha jang khe da Ripon. Tamo bai chakha, phaio kha hinso. Ma. Thansa samno phaio kha hinsa na. Samno phaio kha hwn. Driver ni bihik no da hamjak tongja nwng. Ang phaio, driver ni bihik no da hamjak tonglang kwpal. Tang di. Abo photo subani hinwi swngo. Subani wng thotok sagadi o photo. Mui bwtwi se chaliya, twi lui se chasio. Omo ang bo kolomjak pura. Marwngjak. Ekdom pura tungphlao do tabuk hwnkhe Kolkata teibo double puisini yang ni sai triple swngna. Ekdom tongo hinwi salai ta. Hwnkhe mar wng tongkha na. Mai mui chana muchungya ang bo twi simi hai kwdwk kwdwk twi simi hai bohok pet wa khai nwng tongna muchungo. Pura twi mang. Soyabin simi chak tamo chakha mui bwtwi khibiwi horkha kolom ma kolomani mai chana muchungya ekdom ang khai thansa tamo mwnwi kha. I don't know her. Kam kai nai nai di. Kam kai nai nai di. Eko thansa tamo mwnwi kha. Thansa, Rogesna, Rogesna sabo omo rendi thansa wngna. Ang obo bai manliya kho dari, dari phone nwng je sai tongmani bo bai ang waisa phano manliya kho hwnwi jemon dari hari Mustang. Dari hari to sakni Mustang. Rendi ya nwng sala. Hindi. He purun tuma hai biyang biyang channel mung sai tonglai kheno rok kirmai singsa. Andra phai waisa phano phai khumde sabung kha rendi nwng, nwng rendi horton da. Bo rendi, bo rendi rwngwi sai tonglai khe kirmai singsa. Hei biyang biyang salai khe, oi petwa kaham da, goriya ni tok da chakha hinwi sao. O samsing petwa hin tong kho. O dadi bo kaisa rong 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 rong. Nwng sao khe samsing petwa hinwi. Blue ri bai, bujikha ang, nwng blue san kaino. Mane lisa norok bai kok sai khe aram nangya, addict wng thangkha, addict pura. Live khai khe tongwi se maliya, norok bai pura, norok bai kok sai khe kom ma thuya khe ang mwktwi se thangya, am bagwi pura 11ta jora tongo do ang khe norok bai kok sai pai khe ang thunai ta direct, haini bagwi norok bai kok ma sai khe mwktwi se thangliya ang, tamjani wngkha sai se maliya, addict wng thangkha. Mora rok norok bai kaknani kagwi bo manglak ang le. Thuya na ang norok bai kak khai. Pura hama hama phaikla ang. Yes, I am Randy Orton and Brock Lesnar. Bo Randy mo. Walai di hinkhe enjoy. O walai di si sai tongkha na hwnkhe thi tang walai na ba. Chengra walai di to hai phano hai hai tang di. Uff, ang jao kha Randy mwnwi ne musung no belai khe. Bo Randy abo. Mora Randy Orton no ta bo Randy. Bishal Debbarma takhum rok hoi tongkha tamsini takhum rok. Takhum mane ang saimaya. Takhum. Mane tamo? Nwng saya diba twi nwngwi petwa wngna hwnwi. Oh, acha, nwng ano se petwa hinwi sai tongo. Oh, ang khai nwng mai da chakha da hinwi swngkha mun dara nwng ano. Petwa kaham da Korea ni tok da chakha. I tok bahan chakha, chicken chakha. Abo romwi chakha. Dara ha dadi pu nwng tamo mai chakha khejuri da cha sakari nwng le. Tamo bro, mention, listener. Listener rok phone tabuk le. Bro, listener mora. Orthono khitar di pathor. Lisa nwng le 12, 15 years se wngnai, just a teenage. Atwi de ma tong? Atwi de ma tong ano? Aswk no bwle ani 14 years siko ang. Nini a kwcharo no khopjago 14 siko. Saili, you are back again. Ang bo nwng bai kok saya khe tong si manliya bai, kubui no bai. Nwng kumui bai kaijak thang phano live khai di, walai phano khai di, nono kumui mana khai phano. Kumui bai kaijagwi thang phuru hinwi thana hinwi sai tong khe, nini kumui se kwrwi borok kaijak ang edit wng thangkha, edit wng thangkha live khai mankha do. Norok bai kok sai karam se nangliya tabuk, amswk amswk tam sajinai nokno. Ma norok kwrwi khe ang pura wng thanai duniya ondokar ma hai. Mane ang nokno to naidi do contact rok bo kwrwi diba, nokno live o phaikhe simi se malainai hinkhe ang live khaiya khe ang nokno boro malainai ba. Haino yang yang naitugwi se mangala. Ma thwinai, thwinai, thwinai. Manglak Monalisa ang bo haino. Tongwi se maliya. Nokno ang hamjakgwi thangbai khe jotono hello big brother kaham da tong. Yes, mora orton. Kokborok mui bai chao. Tei mui gonga rok ta. Kokborok mui bai. Twma kokborok mui wngkha bo. Kokborok mui mane cha borok. Oh, cha borok mui bai chao. Tei mui gunda rok. Mui gunda. Mui gunda mane, gunda mane mosari. Mosari ka matlab kya hai? Mosari, mosari, masli hinda. Saimaliya, thansa mani tongkha. Tete, mwnai ti ham tete. Sali, oino jat se maya and care khlaio. Chini borok khe kisa naithok khe ego phalnai sali oino jat se maya and care khlaio. Saili no chuwak bottle bai khitar di. Bai saili no chuwak bottle bai khitar phu. India ton mai chakha de. Mora bruk. Bruk china bruk. Wahan no mui gunda ta. Ba wahan da mui gunda. O gonda, gonda da hingkha gonda da gunda. Gonda, gondar jat. Gunda, gunda. Bai sali bottle bai khitarjak nwng tabuk pura thwikha nwng hai. Bindiya mai chakha de hinwi sao. Bai sali tabuk mwsai mankha bottle twi. Wa gan tamo kamo bottle thaisa twi phunugwi ang mwsanai hinwi kamo. Iyo gan bai pura bai sali mwsajak pura. Bisima kisa kol sa khai jao. Nai thinang. Yes, obviously, bro. Waitful. Bethaka tamai jaga ba. Oh, oh, oh. Sakha pu, sakha pu ta, dari pon. Nang khe sakha de thinang. Thinang. Oh, good, Randy. Tuma Randy rok abo. Randy da hinai, Randi da hinai, Randi. Ortono lathiri rohordi mora rok, lathiri rohordi puta khai pura phungsa dusum khai. How are you, bro? Randy, mai chakha da bai nwng? Ni chakha mwnai Monalisa, mai de chakha chakha ni mwnai. Thinang chakha ang bin. Bin bai chao, bin bai. Bin belai twiyo na. Bin khai ang chai manya. Haiphano bai bindiya ni bumung se sao oro to. Sabo like khai bo khairi khairi, sabo kwtal phai, please right side o three dot tongo, three dot o thangkha hwnkhe no like ni option nuknai. Please do like khairi bai khe di sabo tong bai. Maya doya khai kisa do ang norok bai kok saya khe tongmali thangkhe aboni bagwi tini kisa phunugwi kok sachiwano current kwrwi o current khe ba. Phaimani yantra gundra do hwnkhe Ko face phunukmani sai ang thai khe screen record khai khe norok bai kwbang kok ma sao to, hwnkhe ang khe chajago ta norok bai kwbang kok ma samani, kwbang kok saka hwnkhe ani time spend wng tongo norok bai pura ang norokno yakarwi tongwi se maliya. Face phunukha hwnkhe komsi kok ma sanai norok bai, haino pura bwkha duk duk khai ma thunai ang mwtwrwi thangya kwlai. Ang bo chakha bai, nwng le tamo mui bai chakha? Ang de chicken tai ko fish, bai chicken. Nwng le tamo bai chakha sakani Monalisa? Ei blue nangliya nala nwng sa. Bono kebo paya bro. Bindiya Saili Susmita Babita no bosta o dai twisa kwcharo khitar rwnai si bo mai bosta o dai se twisa kwcharo, twisa kwcharo khitar rwna aswk borok wngmano. Bindiya, bin mane Bindiya hwnma se. Bujikha thansa mwnai tamo mwnwi kha nwng kok mwnai saya hai thansa. You are right. Okay, Ripon, so ano khe khitar ya nwng, nono khitar manya ble, da Ripon. Nwng khe tamo bai chakha, Ripon, so hello, hello, 13 like done, thank you da Bimol. Hello Bimol da, ami hoda kanya koita si, amar lage ekta golar sen ar goina bana. Bimol da, tamo mui sa bin boss, so always I love to find it. One is Susmita and Bobita. Susmita bai, Susmita bai, Bobita bai, bai no, bai no rini mano, hwnkhe bai sali song no khai yok liya ni geda. Thank you, so, thank you, so, tangwi. Hello, mwnai, ang muktwrwi se thwi phaikha, tabuk se bwsao. Ta suji nwng thusi phaikha hai da amswk ta tino. Ang khe muya bwtwi tai khundru pui mosdeng tai bai chicken. Pa! Ang khai khundru pui chai maya to, khundru pui ang khe bara nogo tong phuru mui o ri chama se nokara di. O mui se tam chini obo hai wngo. Tamni sanai bo. Kharjakma hai wngjago ang chai maya ta kisa khundru pui khe ang bahai le nai mano do but chai maya. Bwlwi narwk paima chokle. Ano biyang biyang nai. Tok bahan bai dipor ni mui, tokla bahan bai chao. Ang khe mui bai bwtwi tei, khundru pui mosdeng pa. Tamo face rok phunukya sa love rok khaiba. O live rok, o current kwrwi to Tipra vlog. Nole current kwrwi tini face phunukna hinwi pura ready wngjak samse current kwrwi ko tabuk phano current kwrwi do. Hani pura mobile o ani wng tongo. Thura yong kuthumui tongna hala. Tut. Thangdi koro koro kuthumui tongbai. Ani pura abo wngjak current kwrwi bagwi phunukmaya do. Current tongkhe ang phunuknai mora hinjak. Bimol da aboni naijak gola sen banaio. Hello, hello, SKT. Hello, hello, hinwi sa hai sai tongo. Ang twi thanda tei soyabin, twi thanda tei soyabin songmani mui bwtwi khe chaliya ang. Twma chwrairok hai only mai de chakha, twi de nwngkha, thu tei kok kwrwi de norokni mobile tower ni khibi rinai ang. Ei, pura ekdom funny tongla nwngba, sade sade. Walai de phade, walai lai gana jotono. Ang bo 10ta 23 horni live nainai mora rok. Bai Bindiya hamjak bo tamo nwng video rok khai liya da khai bole, khai bole upload khaijak bole tini bo. Lisa ni live o tabuk, tabuk bum phainai da. Do hai khe joto thwibainai oma thwina muchungya ko ang aswk tong songna muchungya ko. Bindiya live phainai hai de, okay ang phainai net mankhe ani phainai net free, okay. Chwrai siple nwng ang pap nangnai se tangwi. Pap nangnai. Ang bai walai khe pap nangnai. Tei hwnkhe nwng oro borok kwbangma tongo dui ko da BM bai walai di do. Da BM bai ki ko bai Bindiya bai walai di. Da Ripon bai walai di do walai di. Thansa bai walai di thansa bai bo. Borok nang bai nai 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 phai di do nai nani. Ani phan bwswk kwbang nwng siya. Thwilai kha tabuk le mola le se bai se walai na kwlai sinai bo. Nini para boro se ani para de. Nini para boro sagadi swkang. Nini para gana phano wngmano. Nwng sagadi tini norok Goria pujani uphurok da khabai kha. Khum rok da khalai kha. Ang khum khaka. Ang kiru mora jao. Kiriya kiriya. Cheng cheng ra bulai ma siya bo cheng cheng ra walai mani. Mwnai thansa nwng biyang thangkha sa, tamo comment rok khailiya mwnai. Biyang thangkha, chala gaya re, chala gaya. Tamo hin sakha nini fan kwbang wng phano current se kwrwi hinkhe bahai khe cholenai. Just useless. Nini fan kwbang, fan kwbang wng phano current se kwrwi khe bahai khe cholenai. Aw, aw, bahai khe cholenai ba. Rendi khe walaina mang da muchung tong nini bihik khe mar khe bujaknai nwng bai. Bihik dangwi tongnani bwsai dang tongnani bo bwrwi dang tongkha chwla dang tongkha ta hinwi sanai. Bwrwi dang tongkha chwla dang tongkha ta hinwi sanai sa. Nini mwkhang tongwi phunukya sa, current kwrwini bagwi phunukya to, current kwrwi tini phunuknai hinwi phaibai se current kwrwi. Thansa mwnai kok sadi basa, tamo kok saya. Ani jat bai khe nono kaiya ang. Thwilaikha para borok sa nini friend, ani para, nini para gana hwn bwle. Thansa mwnwi suka phaidi Monalisa nono waisa mai it bai bokhorok tor sari bolongo khitar. Oi tamo aswk phani tong nwng? O daily phai dua nara. Nwng hai tongkha hinkhe, nwng hai borok tongkha hai pura hai mwnwi mang mwnwi mang hao girok sini girok pukhi rok kwlai thangkha na. Ekdom phani tongo nwng. Mar khai sao hadi it bai bokhorok togwi tor sari se bolongo se khitar rohornai phu. Thwilaiya na. Mar wngkha. To interesting. Tori sade comment khe bini papa sao, sao like riya ko, ko right side o thangwi nai three dot o, right side o thangwi three dot o kisa thangwi nai ko like khai ribai di please, sabo tong, sabo tong bai. Current kwrwi bagwi tini face phunuk maya norok ta joli jak bai di face phunukya phunukya hinwi tini current kwrwi ang face phunuk nai hinwi ready si am current kwrwi khe phunuk maliya. Ye to khatam nahi hota. Ang khe nono bamwi khitar na, nwng khitar mang mwkhang debri o. Ang khe nono bamwi khitar nai. Khitar mang mwkhang debri no hwnjao. Khitar mang se. Mwkhang ao. Ripon ang live phainai. O bai bindi koita o phainai sadi. Koita o phainai sagadi. Tamo sai tong suna moyang gana. Tamo thansa hai sila. Tamo thansa hai sila Tipra vlog ba. Mas ma naio nai. CID si ma wngnai. Thansa waisano swkak rinai. Tarpore kaisa piece twi, oi, tamo lai khe kaisa piece twi, kaisa piece twi, hwnkhe tai kaisa piece no hatai kuchugo thangwi hakhoro phobwi rwnai. Hwnkhe bai khumtai achai phai ta, khumtai achai phainai phobwi rwkhe. Khumtai bubar achai phainai. Hwnkhe di nwng khe nini bihik no bui mang tongnai, daily hospital o soknai nini bihik, nwng bumani pore nini bihik leng thang khe ano call khai swngdi twma bithi rok charina. Dari phano swngdi to. Dari phano swngdi 10:30 o. Okay, okay. Ang koita jora tongnai se ki bai bindi yo naigina. Open khai do bai saili khe kirijagwi kharkha mori. Kharkha ta nono bai khe kiriyang hwno. Pura nini body kora kora nugwi nai hachima kharbai sigo. Okay, bindi ang phainai. Sabono sakha ano de. Thansa no phobna pa hakoro thwilaikha. Tini ang apu mwnai ang nwng bai malaina bagwi Kelsen bai Instagram tei Kelsen no contact number mankha. Kelsen no contact number man, Kelsin ni contact number mankha hai de nwng da Susit. Nwng malaina hwnkhe nwng Sunday o se phainai bwlwi na, next Sunday o. Nwng obo ni number da man sadi, Omrit ni, Rit Vlogs ni nwng number da man sagadi swkang dara do, comment khaikhe di Rit Vlogs ni number da tong nini thani, nwng Rit Vlogs bai contact khaikhe no, nwng ang bai malai manai do, Rit Vlogs no nwng contact khainai, nwng bono to malainai a din salsa o malainai bwle, hinkhe nwng bono sadi ang bai malai ridi hinwi bo call khainai ano. Ang tini kap kisa bwkha tongthokya wngwi tongo, khe thinang phaidi to, tamwi bwkha tongthokya wng tong to bai Bindiya tini ba mwnwi laisu kali norok bai school ma to pura haino bapi bai thansa no chwng laiwi. Thinang Ripon, yes, ani bihik no buna nangya bo onek educated, educate. Ba, hati bo, ha, ha, so. Phainai. Tei sabo sabo yongla chakha sabai gradi mora rok. Hello, hello, sabo like riya kho, like ri ribai gradi to di, please. Right side o three dot tongo oro khai ridi. Don bai kisa kok sagana ani heart beat bai. Okay, nini heart beat bai kok sagana di thinang. RB means thinango khejak. Manya kho, o nwng contact da khaikha, ai nwng text da khainai kha dara sagadi da Sujit nwng Rit Vlogs no text da khainai kha. Sagadi text khaidi to bono, bini Insta o text khaidi. Hwnkhe ang phano sai rwmani bono, hai khe nwng phano ta. Ek dino no malainai belai chwng gana mangsi joto homan mangsi. Nwng Rit songni nogo da thangwi malainai sagadi da Sujit. Sujit. Ei ta biyang tamse biyang biyang so, o hai tang khuti kwpal. Implement be bono jotono welcome khlai di pathor, pathor bai khitarwi, pathor bai khitarwi se welcome khainai bo tamo hima kok thwinai nai. Rendi no ang mar nangjago, nono le ang ani gusti bai kaiya, nwng nini bwrwi bai daily mang walainai hai se Rendi. Hello, hello bai Susmita, hello, di bo nai horni mai de chakha sakha de. Tai mai chakha, welcome, like khaidi khaidi bai Susmita. Like khaidi khaidi please ta Sujit no like khaidi khaidi do. Black Babu. Ha ha tamo blogger mang se blasa aro bo. Joto blogger da Sujit no. Eko, obo bo thang di to. Rit ni obo bo thang di Insta o thangwi nai Rit no contact khai to. Rit no contact khaimani pore khe. Sadi bono time rok sadi, date rok sadi malainai hinwi. Tai nwng bono da, ano bo sai ridi hinwi nai. Bono ano sai rwano. Ha ha, like done. Thank you, thank you bai Susmita. Nwng tamo bai mai chakha horni. Oi Lisa cherai se bono. Emne o Rendi ta ang sinima hai wng thangkha bono. Rendi no, Rendi sabo wngkha ang sai mano. Rendi sabo wngkha ang sai mano. Sinika, sinika ang bono. Boni kok rok samani bujikha ang. O Rendi obo se wngkha na, saimaka, saimaka. Hello, Tipra Vlog World. To, wak bahan mwnai nwng khe. Ang tok bahan bai chaya khu hai phano. O chaya khu mai. Kolom khe, kolom kha, mora rok, kolom bai kha current rok. Rendi no ang sinika hai si. Nwng manjakna, manjagwi tongkha ang bai. Gosi rw sidi torini bumung sai rwpai sidi. Tungmani tugui paidoro, tungkha mar khai satung, satung tungo kolomo mar khai. Sabo like khaiya kho, like khai rwgadi. Thinang thikno ang kaijak khe ani bwrwi nini food se daily morning and evening thapra hinkhe lathi se ma rwnai, tarpore bono truck bai khai rasta o. Ai, tam tam sao, tam tam sao na hala sita. O, wana sukha tam aswk kok rwng sle. Bai do taisa bwrwi la chao. Ai, nwng samno naigwi sagadi. Monalisa mwnai nwng samno nainai sagadi. Borok borok mona Monday o khela tongo do morning ni 11 ta o baijalo, okay. O sini lai ta na norok. Thansa mwnai tongo Sali ang rubber raya mori. Kolom kha, kolom kha. Rwui rwui khede, norok norok khede. Rwui rwui khede, manana. Pagal, pagal, pagal. Mwnai thansa tamo mai chakha ma kun ba saliya no pa. Bwrwi ma gantri bini bai sono samung se nang tiliya phu. Tukhu nang kha ang ekdom pura. Saliya. Radi nwng morasa rubber roton renton swng ba. Radi hin sao. Rubber rawi ne rubber bwtwi bai rubber scrap bai khai body sody swnamwi nabai di hinwi da. Tamjani bukhuk khagwi phunugwi tongkha thansa ba ano. Ang Saturday o no Agartala ani aro thangwi nini mobile painai Sunday o khe, Sunday o khai phainai hinwi sao. Saturday o no Agartala, o Saturday o da thangnai. O, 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 daga khai do dara. Bahai khela BM. Buini joto khogwi kharma jate, buini juta khogwi kharma jate. Marga Rendi bo khoroksa YouTuber no wngnai. Haya khe bo bahai jotoni live o no habwi mansa fake ID. E Rendi ta, obo si ang sana muchung tongkha nokno. Rendi no ang sini kha si. Rendi no sini kha ang. O Rendi belai kok bo rwngo. Khita di mora sano pathor. Pathor khita di. Hamla hinwi waisa rwlai di. Hamla hwnkhe no rwdi to bai saile. Hamla hwnkhe no pura khe khita sidi khe khita sidi. Ido khita di pathor gura rok. मेरे दिल तो पागल है, पागल, पागल, पागल है। Bai Susmita, nwng thik no saka do, nwng thik no saka. Bo haino. Ang bo tak fake account khi khulugwi nai. Kutugan nokno. Jater por sa. Aphuru kai norok putui wng nai di. Babor se gan tam toka. Hai chwngni nwng bai khe ang jai swk phano bujak mano karon nwng waisa ani bwkhano chajak se, bwkhano chajak se mori chakrak. Hi, mo babu si bwla. Ta mithun chwngna bwla. Rendi ba. Ta mithun ta chakrak hinkhe sai mankha. E, pura sai mankha ang. Da mithun se mo. Da mithun se. Da mithun se o Rendi, da mithun se. Abagwi da mithun thajeng thang gaini thangjala da mithun se bo yogwi se maya ta. Thansa tamjani wngkha. Miu miu. Da biya mwnwi tongkho. Amo sabo kola nono phige tang tini bo Rendi randa nungkhe. Phing phate tangjak phuru kai sinai nwng. E, nadi samsidi. Jaiba sate rwjak di sini. 2020 khuluk di manti bo bumung no phan nai sini. Tiprasa hantri se sini i. Thwinai ang le. Saba nai gini. Abri. Mo nai gina tei sini. Mo buini video se tikhana. Mo da mithun no nai. Yes, mithun joto milogwi khwna mithun no bulai di. Da mithun no, da mithun no omo sai manthaka fake account bai buino thwngnai rok no bunai ang. E bulai nai khwna pura Phiyung phathai rwlainai buya. Tangwi buya wngnaisa thansa. Mwnai no da Bimol, ai da BM da tamo saka ba bo. Mwnwi se tong ble da BM ba. Hello, hello, sabo kwtal phaibaikha, like khaidi, comment khaidi, right side o three dot tongo, oro like khaidi, comment khaidi, da Mithun no omo rendi khai. Aswk khe ta khaidi ta, pura sijagwi khaidi ta, chwngbo sini ang khe obo le kwpal. Nagrai, tokhirai, tokhiti, da Ripon bai walaijak. Bo da Mithun ya abo. Da Mithun no, da Mithun no, to se da Mithun. Da Mithun, tamoni bagwi le buino ta thwngba? Buino ta no thwngba? Je borok sininai no ang norokno rang 500 wansuk laidi. Bo obo si Sujit bai Susmita no naio bai hinjak ba. Eko. Da Mithun no bo yogwi se maya rendi ano tamo, tamo hwnkha, hwnkha joli tongo. Thut kaisa bo ta phaidi, phaiya khe da bai tannai si nukha da, da Mithun thaiching sao da bai tannai hinwi nai to bo thaiching thang paio bo no rendi ma walai kha bo buibai buibai bo nahadi. Ko rendi ta walai kha bo mora orton. Ang nono chajakya, nini bwkha nangya, ang morasa teri dimak pagla. Boss no ta, boss no swngdi da Ripon bai walaijak. Hai phano bono ko da Mithun no mo yogwi se maya. Da bai tana rok hinsai tongphai bono, bono da Mithun no mo yogwi maya. Ang je borok no guess khaio bo nung thotok hwnwi yogwi maya. Ko din yogwi maya thansa nwng yogwi maliya na le ang bai mwnai. Nwng waisa phaibo bai manjak khana le, ang thaiching ni simi bono obo khai tongmani, wansuk tongmani, bo nung nai nya hinwi. Tabuk khe nukha de manjak rikha. Okay, Saili ano chajak ya se, hwnkhe ang khar kha anjak. Nukha de da Mithun si bo, da Mithun fake account bai phai to bo. Da Mithun si bwla sa. Sai si bo hai ang khe. Puila bo sai ang guess khai khai manjaknai. E Ripon bai tei bo walainai tabuk thangwi. Nukha de thansa. Nukha de. Da Mithun si omo Chakraborty simo Chakraborty. Athuk Chakraborty si bo, Athuk Chakraborty. Ang bono Athuk hwnwi se pharwi sinai. Moralisa kobor tamo tamo sa nwng sa. Bo da, da Mithun bo da bai tana hin sai tongo thaichungo. Khar de morasa se. Da Mithun si pura manjakha. Da BM ang tam saka po nwng tam mwnwi khe. मेरे दिल तो पागल है। Rendi kubui kok sagadi nwng da Mithun thana Mithun ya da Mithun no bo kwpal. Da Mithun hwnkhe bo tam jenai. Bo tai phai. Bo chwngno da bai tanai hinwi sai paijak, bo tak tei phairak liya, bo phaikhe chwng si phano da bai tanlainai. Da Mithun phai de, ta holjak si tanlai gana di. Mwnai thansa nwng pa, nini bai nini believe khai hai ta nini bai bwswk kai obo khaiman nwng se saimaya kho. Bwswk kai borokno naituk karima, bo borok omo wng tongkhana, bo borok abo wng tongkhana, bebak saimano. Ang thangkha Saili nwng barenda o achugwi ma kapnai se, aphuru khe nono rubber khibai huijagwi khitarnai. Da Mithun se ble bo bo. Bai blue off khai sidi ba ang sabono nai nanai blue san sana da. Sabno saka de. Sabno thansa na da. Thansa no naina bagwi de blue san de. Sadi bai, phiya bo da Mithun ya, he bo da Mithun no, yes thansa ang no Mithun sa, bo Mithun no, da Mithun no wngnai bo. Bo da sengni khobor sai tongo, cherai bwsa hai. Bo da sengni khobor sai tongo to, bo da Mithun wngnai. Hi hi hinse bai Sanjita phaikha na. Welcome. Like khairi khairi bai Sanjita, please. Please, please, please. Ticket tan kari di. Thansa bono, da Mithun no abo to. Gosi di nung bo gosi sitani bai kok tam norba. Nin bai. Ano khaini hinkhe first class ya diba. Buino naituk karnai khe. Da Mithun no abo. Khwna no nono ang nogo phai da bai tansui kai phai. Ano naio bai wngsa, bahai wngsa kasa naimani, mwtai Monalisa bahai wngsa kha bongno naimani sakha de. Bwrwi kaham kaham, chwla kaham kaham hinwi ta nai. Mora ta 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 bai bai. Ai tamo bo ba abo sile. Da Mithun no bo. Mora rok confuse khaibai ba do ano khirok suya rok. Tamo like ri bo sogwi ya jat. Ma tamo like ri phan sok pai ya jat diba. Tamo ko. 14 sile, 14 ta. Thansa mwnwi tongo. Oi dogo sidi sa, oi thansa nang ta hingke nang ya. Jibono oi simaya abo da Mithun abo. Oke, thangdi dati saili nwng waisa le ma kapnai se. Da Mithun no bini kok rok sama rok bebak no buji tongo. Da Mithun simaya. 99% ri uthani ang. Da Mithun no mo. Mora Sanjita. Norok tamo chanai sabaila Kolkata ni bai samni nogo phaidi ang misti tubui phainai. Chwng misti kolok kolok chanai, misti kolok kolok thok le, a misti kolok kolok kosom kosom jat. Yamo chanai chwng. Misti kolok kolok thansa khe tamoni profile change khaikha, bwrwi naituk naina bagwi da, bwrwi naithok naina bagwi da, thansa bwrwi naithok tong phaio ani aro ani life bo. Bono tabuk bwrwi naithok sainai, oi bai Sanjita tongkha de. Thansa ni bwrwi no kisa naithok di please. Wngkha le thansa ni bwrwi. Amo bo thansa ni bwrwi do. Amo thansa ni bwrwi no. Duijon tongo thansa ni bwrwi no saida man. मेरे दिल तो पागल है, पागल। Thansa ni bwrwi samo. Omo da Sanjita like khai phano thangya. Ayang tamo. O Mithun, ayang Diku Dhanchar Mithun. Taku taku mora sabi Mithun good name. Thansa Lisa bai kaijaknai pho. E omo sabo suang suang. Nwng da Mithun no borok thansa bai ano kebo plus rok khainai kaijakna rok hinwi sanai oro khomota gwnang kwrwi kho. Kwrwi kho oro kwrwi kho amo hai. Omo twse da Mithun. Mithun se phone o. Da Mithun bo. Hwnkhe sabo sahos gwnang oro ano thansa bai abo khainai. Kebo kwrwi oro. Phiyong phai o bai Sanjita bo edit si khaio photo. Bai Sanjita, omo no bini bwrwi do. Sanjita, kutung no welcome khlai di joto musung, musung khe bai. Mo da Mithun no yogwi maya sa. Sido tamoni thangya like rok nini rok khe thang kha da like mora BM ja. Mora rok tam chini borok chini like rok like thangya rok khai tonbai khe. Da Mithun nwng no mo na nwng no. Nwng sara khe bo wngwi maya oro. O bwrwi khe sabo sa ani swngo. Bo bwrwi. Bo bwrwi no saka thansa na. Nwng ang kok swngkha hinkhe kunu si reply rwliya mwnai thansa. Samani ang nwng ba tamo wng thaka. Hwno hinso. Dariphan sabo hwn. O bai Disa, Loveless na hwnwi khulumani. Yes, nwng, yes, ang Mithun no hwnwi gosima nukya da bai nwng. Amo sio thansa tamo hin sai tongo. Bo da Mithun ya hin sai tongo. Da Mithun omo hin sama se borok gosio, da Mithun ya hin sao. Ang bahai khe borokno proof khai phunuknai sagadi mwnai Monalisa. Ang le sai manya hin sao. Sanjita Mora tokhirai ni bihik tokhiti. Da BM khe tokhirai bai Sanjita no khe tokhiti hinto. Mithun no amo, da Mithun abo Sanjita nwng rignai kuphur kan khe ekdom boga a baljak no solo. Thansa tamjani hai khe phunuk tongkha. A mwnai thansa nwng ang bai phikung sukugwi bujaknai muchung tongkha na. Ang kok samani tangwi reply riya sa nwng. Tangwi riya sari. Tangwi ignore khaini bai. Tei bwrwi ya nai rino nwng ignore khai khai. Nwng tangwi reply riya sari. Yes, thansa, you are right, bro. Mwnwikha da BM khe. Borok nasna dawani ano welcome khaiya sito borok jolio. Welcome, welcome, welcome. Tamo hini sai tong. Tamjani tamo rok hini swng tongkha thansa buphuru. Samno buphuru hwn thansa no. BM Mora tokhirai sabo, sabo sa tokhirai o kobo. Da Dipu ni bini kumui tokhirai tongo. Khoroksa tokhirai vlogs hinwi rijak, Saili live phaikha, bono jala rwgwna, rwgrana hinwi sao. Wngkha nukha tei mo pura da Mithun gosibo paijak. Ang bai kebo gosi ang maya waisa phing phari bai janai. I love you hinwi sao Rima Debbarma hinwi. Tokhirai hinkhe nini chwla mora Sanjita. Kon hebe? Mera teisa khulumani Rima Debbarma. I love you hinwi tongo thansa no. Thansa le bwrwi kwtal se manjak jak kha. Tokhirai hinkhe nini chwla. Tamoni sa nwng le bogano sol. Eko ble. Thansa bwrwi sokbaikha, Lisa nwng le ochai se hinkhe mwtai ridi. Ochai no ta, ochaijwk se ang, ochaijwk. Ang bai manjakya tongwi manglak. Monalisa ni profile phunuk di bai, phunukya, nwng ang kok samani kunu answer riya ni bagwi ang nono onek joli tongo. Onek joli tongo ang nono. Nwng reply riya, kisa phano reply riya, nini bai no pogwi thangkha nwng bwrwi mano hinwi. Ang boroni wngkha sadi. Nwng boroni wngkha ba? Nwng boroni wngkha, ang bahai khe sinai, nwng sagadi boroni wngkha. O nwng boroni wngkha sadi se nwng ano. Ang de nini nok ni se kwpal. Buphuru question khaiba nwng. Ang nono bwswk kok sai tongkha thansa mwnai mwnai hai hai hinwi sama se nwng kunu si answer riya, reply si riya ti. Ba aswk khe ignore khaio. Akon bai, sorry guys. Bai nini mani bini, bai nini mani bai ni photo phunuk di pusis. Okay. Gosin Marak Rider. Hi, hello, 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 Rider. Bai nini mani bini bai ni photo de tongo de. Bai nini mani bini bai kha. Buphuru obono ang pura thajing ni simi pura sungsuka nono sasuka mwnai tamoi mai chakha bo hinwi swngkha mwnai thansa nwng tamoi mai chakha hinwi swngkha do hwnkhe tai hwnkhe tamni swngkha mo. Ang tam tam ni saka nono kwbangma se saka, amo se nwng phone phan patta se rwliya ano ignore khai sikha. Khe ang nono chup swngkha nwng, nwng bono chajakma ani live ni nai risiwano tini de hinwi saka, omo bo kunu phano saliya. Hwnkhe nwng swngkha bai omo sabo sabo bwrwi hinwi, bo bwrwi hinwi swngma, bo bwrwi hinwi bo swngkha chup saliya. Hwnkhe ba tini bini ma mwsamani phunuk di sis, net slow saka laha nono tabuk se mano. Ang khe bwswk nono abo khainai lengwi tongkha. Tamo rok phunugwi tongmora wak chaya, ang wak chaya. Abhi tak nahi soye na kya? Ba bai nini man bini bai mar tong hai wak bokhorok twi si mwsao. O mar tong na se, ang mas naisik ya. Ma wak bokhorok twi mwsai tongkha. Thansa ni bwrwi ni hwnkhe de, thansa ni bwrwi. Thansa ni bwrwi mwsai tongkha pura. Mama. Thu. Tini bini ma bai mwsao hai da. Tamsa rok paithak kha se. Kiting kiting, hai hai. Naiya bono hai sao, naidi, nwng ma sima nainai. Raidani mwkhang naikha thansa mwnai. Raidani mwkhang phunuk rinai tongkha to. Raida biyang thangkha ba. Ko raida. Raida ko to, raida bo khai. Bai Sanjita ni reels phunuk di so. Bai Sanjita ni reels phunuk di so, mayo thwilai na. Ani reels naina da, aboni side norok ani reels. Nini bukum bo naithok, nini mokol bo naithok mani, nini khwkswi bo naithok mani naina da. Naio, naio hinjao. No, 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 no hinjao. Ani reels phunukgani no tabuk to. Nini bukung bo naithok. Nini khwkswi bo naithok mani. Mara rok ani photo rok je kwrwi no phunugwi maya. Nari pura chwng tora solai nai gedi. Chwngno bui solo hwno do phunukna ba do ti hinwi sao. Samno phunai mwnai thansa ani hida na bai Sanjita ni da phunuknai sadi. Bai Sanjita to no no hwnwi tongkha ekdom. Ani da nainai bini sadi. Samni je phunuk di khlai khe sai maliya. Sagadi. Jaldi, jaldi, jaldi. Bai Sanjita ni hinjao. Tarpore nini hinjao. Bai Sanjita joljak nai bwle ano. Ekdom joljak thanai bo ano. Nu nu hwn tong ha bo. Ai bai Sanjita ni nainai da chwng tabo. Bo joljak nai. Olo betlai buini phunukmani copyright rok phano phainai se ani. Bai Sanjita, ani ya thansa mwnai. Bai Sanjita, please. Gosiri di hwnkhe. Gosiri di, gosiri mankhe. Thansa kap tongkha le, mwnai sakla kabui tongkha. Mwnai, tap di, nono ang bwrwi kaham ma nai rinai da. Kijo hingadi. Ei, dagani ano ang mo mwchang ka naigede hai khe. Cycle saka kasajak pura ang. Norok ani sini je man pai nai le. Ekta video simi no please. Kubui no bai Sanjita no phunuk di bai ang bono nukya kho. Bororok. Thansa bai tongthaka philik phalak philik phalak khe phunuk di bwrwi luk no. Sab bwrwi luk kwbang. Sab bwrwi luk sakha de. Sab bwrwi luk ba. Ai, bwrwi luk. Ai, phunuk liya, uma, uma, go turu lap, sao, turu lap si borok. Bai Sanjita borok turu lap, nono naina bagwi na di ko, but di tong lai kha. Khena phunuk si ba ta bono. Chini kwbang ba phunuk kam di joto nono. Khena phunuk khe bahai wngno sagari. Ani cycle no naithok ka naigiri. Tini khe, tini ano kaisa khe nailidi. Khena pura jotono phunugwi rwmani. Bwrwi luk rok hinwi sabai tei thwiyana. Mora rok hinwi se thansa thansa. Tokhi tino nailainai tabuk chwng. Tokhi tino se nailainai chwng tabuk. Hinkhe ano taisa blue rila do bai kisa naigrana. Tokhi tisong naidi bo norok kwpal. Ake blue phan riri siman do bai Sanjita chokjaknai solo. Agoi. Bo nai nai gadi. Tokhi tini nai lai gana. Tokhi ti beng thangkha. Tokhi ti kwmai thangkha ta. Tokhi tini nai jugwi se manliya. Tokhi tini naina hama se. O tokhi ti kwpal beng thangkano. Tokhi ti tamo lai bana kwlai khe. Samani lai bana kwlai kha. Wngkha nokni pura hamjakmani borokno phunugwi rikha. Hello, hello, one, two, one. O kwpal tamo wngbaikha, wngbaikha borokrok. Malabin kisa naidi. Naituk maliya, mora rokno. Mora Monalisa le aswk sabono nainai mang sai tong, tamo nwng sap khaiya khuda. Monalisa bono naiya pho, Monalisa DP malik nai. DP malik nai, mara gese. Thansa nwng naidi hinso. Thansa nwng naidi hinse dokha manjakha, manjakha borok rok ni choital hinso. Tamno manjakha hinsaka. Ang tokhi tin se naituk mai wngwi tongo. O da tokhi raini bihik tokhi tino. Nokno kisa phunukma se beng se kwmai thangkha log logi no. To photo ma rwjak ang Sanjita jo. Thansa emung mwchang o bwrwi mwchang ya da. Kau kha. O bukung, bukung bwlam golong golong bai tei mar wngo. Ui mwnai ni sani live pai khe call khai di do. Tansa mwnai jaga plus thepawi Nilima ni bai ni mung rinai. Thansa plus, thansa mwnai jaga plus thepawi. Ei, khwna khe ang bai Nilima ni bini bai ni bai photo thansa ni photo no thepawi tiphen do ba bai Sanjita ni reels mar tongo hai se gulabi hinwi se mwsa pho yang kwchak ri se chumjak gulabi sara ara hinwi rwdi khana. Ko, okay. Thansa ni bwrwi no nukha na ble nwng Monalisa, nwng thansa ni ukologo tai thang sidi. Nwng thansa ni ukologo tai thang nangliya. Nwng tak da sengkari ni ukolog ukolog simi thang di. Please. Nono koijao ang kha bai khuk bai. Ani bwsa bo chwla naithok bwla. Nini bwsa pura hamjakna rwngwi thangkha da biya. Pura mar wng thangkha. Khwna khe bai Nilima ni bini bai bai se ang photo thepai rwnai. Ish, sala, delete khai paijak kha thansa ni photo do. O thepajak simi se tong su. Tei alada photo kwrwi kha ta ang screenshot rwna rwngmani abo delete khai sijak kha to. Tak tamo thepai nai ba. O group photo ni bai le thepai rwi manliya ta. Thansa mwnai eko nini bagwi. Tei ang thansa ni photo delete khai sijak kha tat mora rok. Nokni bagwi delete khai khibijago. Tamo ang bai Nilima ni bini bai bai khe thepanai bono. Mokol bori pok pok. Thansa kasukha saboni bukhunai sa aswk kolok kolok. Saboni bukhunai abo kolok kolok thansa ni bini bwrwi ni. Ta kapdi, ta kapdi. Gul gul. Ta kapdi po thansa. Nini photo phunuk liya le mwnai. Ani se phunuk tong sio tabuk. Nukha bai ang tai thangliya thansa ni ukulugo. Thanda ni ukulugo. Tai ta thang sidi. Nwng bono rwktharwi manliya ni ta da sengkari bai se nwng thik perfect wng tong. Thansa ta kabunai do eka eka kapnai bo tabuk. Monalisa no maya wngwi kabunai. Thansa nang o pant Adidas kanjak nugwi phaimani no. Monalisa maklung ti dal mein kuch kala hai. Maklung ti dal mein kuch kala hai. Monalisa no phano phunugwi rwnai. Ko. Akon mwnai ang kisa gari chalok grana do. Acha, thik ase. Gari chaloknai khe ba gari chalokgadi. Bai Sanjita biyang jang kwmai thangkha, thansa biyang jang kwmai thangkha do. Ani live o 2 hours katui katui tongkha, 2 hours kai phano dini ai abo khairi sino. 20 minutes tongkho do, ang saichung phano aswk tongsin 20 minutes kari rw sinai tubo. Call khaidi nai paikhe Monalisa hinwi. Ang ro number se kwrwi, ang nono bai call khaidi channel no. Nini number se kwrwi, bwtwi khe call khainai. Thansa ani photo se phunukgo mwnai, ani photo nwng tamo kha. Nini bai no sundar nainani muchungjakliya. Tei bwswk minute tongnai nwng 20. 19, 19, 19, 19 minute. Mora Monalisa, oh, Monalisa ni bagwi se kabu tai rwkthaliya hinwi. Thwikha ta khai. Thansa kamang kamang ang bono tai bandi maliya ani mwnaino. Tongo to. Thansa eko mo gift rwgani dodi. Monalisa no bandi di dodi taisa propose khaini ani bwskango. Ko gift rwgani rose rwgani rose. Dori mwnai. Monalisa no rose nadi hinwi sagri ko. Akon thansa nwng tongdi tei 20 minute kabwi. Mwnai thansa tai 2 ghonta ang tongkhai bo 2 ghonta phan ma tongnai bo tongya khai mwnai riphrik phan naharnai hachalma jagani phano thangnai. Patal bising pha habwi tong bo yogwi maya naharjaknai ang bai gulabi sari. Mwnai ang da Omdit ni contact number mankha hinwi sao. O sabo rohorkha da Sujit nono? Omdit ni contact number nono sabo rohorkha sa? Da Sujit nono sabo rohorkha? Dori gulab nawi propose khaipai sidi thansa. Dori. Hai khe naidi, waisa biyang biyang thangjagano. Monalisa mwnai nwng twda tongkho? Mwnai Monalisa nwng twda tongkho sagari thansa no naitugwi tongo. Twda tongkho sagari biyang thangkha. Naitukya hinwi sao. Tam, tam. Naituknai, ang nono naituknai, thansa mwnai nono ta Omrit no rw hinwi sao. Nwng Omrit no to dara kwlai kwlai bwle. Nwng o Omrit no sana le tongkha nono phunugwi se ma rwgwnai. Da Sujit. Nwng o Omrit ni kok no sana bwle. O Omrit ni kok no sana khe di. Nwng o Omrit ni kok no sakana hai ma tongjago ang khai. Thansa nono ang patal bising ba naituk karnai mwnai. Nwng bosta bising ha habwi tongdi, twi o hano habwi tongdi, nogo sak tang gasai tongdi, nwng ang bai yokya. O, bono da, bono khai nwng mwnai si kalai yana. Bo ang bai baksa si. Chwng sak chalai si. Classmate si chwng. Duthai hinjao. O, duthai nango na. Duthai tabuk boro manai. Nwng duthai khe nono nukha sagadi hinkhe. Ano live rogo khe phano phainai rok masa se bwrwi naithok duthai da phai sagadi. Hinkhe ang alada jaga phano ma karinai belai oro kwrwi hinkhe. Duthai to nukha sagadi nwng bo jaga nukha phano sadi ano. Thansa ni bwrwi tongo bai ano alka chwla se nai rwdi. Thwikha tale break up wnglainani palang tonglaikha. Ish, kapkha, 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 kapkha. Kapkha thansa mwnai kapkha. O da Sujit nwng tabuk da number naha Rit ni aro. Iko da Sujit nwng bongno khai bongno boda gift rwna nai ubo songno. Iko Omrit songno boda nwng abo rwna nai gift rwna nai. Thansa kapkha, thansa kapkha mwnai, ta kapkhudi. Nwng duthai nango hwnkhe nono duthai ma naitugwi rwnai ta kwpal. Ta kapkhudi. Duthai pura motom nai norok sai da man. Borok sabo lisa ihi saimaya da Mithun hinwi uansuk tongo ang khai. Da Mithun da ama, ama hinjaka. O ama, mwtwi kok khe ba ama no muitu manta na. Da Mithun da abo bo bita sabo wngkha. I think da Mithun nungnai. No simi se rwna hinjak. O acha dara ko borok nwng obo ta, ta Sujit nwng ko bosongni nogo da thana nai. Thansa mang hinjak nai tamni. Ko, ko, da. Omrit songni nogo da thangna nai nwng da Sujit bong nogo da thangnai bong nok chini bai nok bai aswk chaliya tu ang bong nogo bo thango. Waisa wuisu thangjago agi rogo thansa babu. O ama nwng bongni nogo da thangnai sadi hinkhai da Sujit. Nwng Omrit songni nogo da thangnai. Thansa babu. Bo bita nwng obo nai rwgadi bo thansa no duthai bwrwi nang bo duthai pura jok jok. Duthai ekdom kuphur. Dud bahai, boga hai, boga bahai, hinkhe waisa yak khongkoi khai phunugo hinmani, a dosa chwng tongsimo. Dud bahai hinwi singkhe boga hai hinwi ta tabukno thansa to. Boga hai se bwla naima nai bono. Tamo wngkha thansa mwnai, thansa mwnai no. Bai Sanjita dud hai bwrwi nai ridi bo ekdom dud hai. Kuphur. Saboni nogo thang khai chana sadi hinsa. Ritsongni nogo thang khai chanai do, Ritsongni nok gana si bazar gana o. Borokni nogo no thangkha hwnkhe subida ta. Ang bongni nok gana o no ayang no computer swrwngo. Sunday o khe ani computer class tongo do ta Sujit. Hwnkhe ang computer class o thang tei bongni nogo habwi phaimano ta twi ta. Mora Sanjita hinwi sai tongkha. Tamo kap hinwi sai tongkha bai Sanjita. Dud hai bwrwi nango hinwi kabu, ang tabuk boro dud hai manai ba Alia Bhatt no nanai de manai thansa. Alia Bhatt no nanai de no. Bahai wngjak sadi Alia Bhatt no. Kapango jana tak nang de. O sakla tete bwsa, ta kapdi, ta kapdi, bwrwi naithok, naithok nai riwano. Ihi hinwi sao naya, hwnkhe nwng Anushka Sharma no nanai de sadi. Anushka Sharma no, "Oi Sanjita, ang nono tamo sa ani Instagram o text khaidi hinwi sama se nwng haida mora," hinwi sao. Mora sa BM. Anushka Sharma no nanai de sadi. I miss you, Sanjita Mora. Morasa nwng check khai khe si mannai bwla kobor. Ih, khaijak si phunukha da. Sabo phai kwtal like riya khorok kai like ri rwkha di please to. Maya doya khai kisa. Mwktwrwi thana palang tongla. Comment khaidi brung brung khai ano. Boro check khainani mora. Instagram o check khaidi ta, Instagram o. Instagram o, Insta, Insta. Instagram si Instagram. Boro check khainani mora hinwi tong. Mora sa nwng check khai khe swngnai bwla anjak. O Anushka Sharma ni bwsai beng thang ba. Anushka Sharma. Instagram. Instagram o, Instagram o, Instagram o. Instagram se no hwna rwngliya ta. Instagram. WhatsApp no hwnkha hwnkhe bo. WhatsApp ni. Workshop, workshop se hwno. Workshop. Workshop mani ta. Workshop. Workshop bai Instagram. Hwnkhe tai Facebook no khe tamo hwnai? Facebook ni, Facebook o. Filter book. Facebook se nai ga hwnkhe filter book, Instagram, WhatsApp, tai Twitter no hwnkhe tamo hinai? Telegram rok hwnkhe Telemura. Sistergram da, Sistergram, Instagram mwnai ang Sunday o koita o phai khai chana sadi. Dara nini nok Lembusara o na? Nini nok to chalo ang to. 10ta ni bisingno ang Bisramganj bazar o thango do. 10ta theke ang 1ta jora rok tongo ta ang bazar o. Khe dara nwng se nwng to ano hachal bai nwng koita rok jani sok paino. Abo nwng se saimansini ang to waisa phano ma thangya kho do. Lembusora rogo ta ang tei ma thangya kho ayang rogo. O waisa ma thangkha Lembusora lama no, Lembusora lama no bwle abo. ICFAI o, ICFAI o waisa ma thangkha. Exam rwna bagwi amswkno. Ki khe o Sanjita, ang to mwnai thansa tamo nwng tata bai bai rwkha sa. Beng thanai cha. Hinsa nini nok asa hachal hwnkhe ba dara ang nwng bwswk rok nangno sido phainani nini subida khai naidi ta to dara nini subida khai naidi. Ar nwng jodi Saturday o se nwng Agartala thana hinkhe nwng Agartala ni phaina hinkhe to 1.5 ghonta nango. Chini oro sok painani mane 1.5 ghonta ni bising khe jekhe phano sok painai hinmani kok ta. Moralisa tamo salai norok lichu lichu rok hinwi lichu bagan agwi lembu sora ama se lichu bagan po. Lembu sora ang Agartala ni simi se phaini Agartala ni hinkhe to 1.5 ghonta se nango, 1.5 ghonta nango. 1:30. Ko thansa tam rohor tongkho kala chasma. Thansa ang live off khaina swkang nono kaisa gan rwchap khna rwnai do tini. Nono gan kaisa rwchap khna rwnai ang. Nwng ready da sadi. Earphone thepai nadi ready hinkhe. Ang nono pura tabuk rwchap khna rwnai. Tamo lichu sora, lembu sora. Hinkhe boroni lichu sora. Lebu sora, lebu. Nimbu sora hinwi rinai singkhe ang nimbu. Lembu mane nimbu sora same nukla. Nimbu hwnkhe. Horo nini tal wngkha salo sampili. Tamo lichu sora. Khirok suya se dabi anta. Sanjita text khai tongkha, ang kok salaigrana do. Bapre. Gorom bwlase kusu. Gorom, gorom. Ang miyani simi BM no prank khai tongo, nwng bujiya, hinsa. Da BM nono prank khai tong phu Bobita kwpal. Tangwi le bujiya wnglang bo, nwng le. Twma le bujiya wngla. Nwng le khum banta da nailang thok banta. Mora Bobita. Tal khai prank khaijakmani bahai ma tongkha sa. Prank khaijakmani bahai ma tongkha. BM prank khaijakmani jolijak suka hai da. Jolijak suka bo pura haino khunju tei hoko ongkhor tongkha na da BM ni ekdom. Jolimani ta tai Bobita no ta hinwi jolijak tong tikha naikhini. Da BM bai bai Sanjita kosto. Da BM bai bai Sanjita kosto ghar par. Mora Bobita tok khiraini bihik tok khiti. Mwtwrwi phaimani sejawi tongkha. Mora rok no mwtwrwi phaibai do. Tini khe nala tamo mwtwrwi phai tongkha. Miya o swkang rok khai interest interest kok sainai bwsa aram nangkha. Ang duijon borok no prank khaimani borok aswk khe jolijak. Sab sab no ano to prank khaimaya mora Monalisa nwng bo ani Instagram o text khaidi. Instagram o text khaidi bo Instagram o. BM prank kaisa laga, kaisa laga mera majak. Bahai ma tong po. Oi Bobita sabo sadi abo Randy sabo. Da mi thunya di ma bo Randy. Na nwng da. Ang khe da Mithun hai ma tongjago. Mwtwrwi ja phaibai khe norok BM and Bindiya no prank ma rwngkha haida, bai Bindiya no prank khaijak haida, ba mora Bobita khikorok suya. Jolijagwi tongkha chek chek BM mora. Okay, khaitani da BM. Okay, khaitani da BM. Da BM no Instagram o text khaidi bo. Mora BM prank sagadi bahai. Da BM prank bahai bo. Norok bo somoi prank rok khailai tonglai, call rok khai phano prank rok khailai khe chakhamu bwle. Hwnkhe norok video rok upload khai rikhe chakhamu, chwng khwnakhamu teibo kaham khai. Nono samung nangko siya le siya no Monalisa Khupuiti nono samung nangko hinwi sao. Ba Monalisa no samung nango nwng hai da nwng tabuk no thansa bai teng tana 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 hinwi hinwi waising KTM twi phaijak kheno riphrikjak kheno mora Bobita tok khirai ni bihik tok khiti. Oi bihim bai, Bindiya no sungdi prank bahai wngjak kha hinwi bo cholijak sukha na. Bai Bindiya live o phaijak ble. 2 minute tongkhai ang bo off khai thang phaisinai. Bono aro thangani kisa. Joto joto thangani. Eh, Bobita, nwng hai kok tongo ang call khai no mora, call khai no na. Mora Bobita nwng singdi, nwng singdi hinwi sao. Bobita tak swngna thangkha khe bai Bindiya bai phiri rohorjak kutugwi. Bo prank khaimani hanchi jolijak tong pho. Ei haya kho dabi ye Khupuiti ya ang, Khipuiti ya ang. Dabi em si Khupui joron, Khupui joron si bo. Tini kisa mwktwrwi phaijak to ang, haini bagwi mwnwi maya kaham khe morarok. Rignai rok rijak khaijakna bagwi ang no nukha norok. Monalisa nwng nukha naigri tei naithokjak kha rignai rok. Kaijakna bagwi ready pura ang tabuk. Nwng se tabuk naitugwi ma rwmani chamai ni kumui no, ni kumui no kisa naitugwi rigri borok mano. Kaijakna ready se ang. Khupuiti ya hinkhe twma ba tokhiti de twma no. Tini ang tokhiti khupuiti mwnamti hinda. Monalisa nini kumui no kisa naituk rigadi borok je nwng kha ni kumui aswk khe seler tak phano ano naituk karwi manya kheno. Naitugwi rwbai di mora rok tamo comment khailiya. Khupuina rok thangbai khe mora rok. Khupuina thangbai khe na ta. Ang off khaisinai to. Good night, good night, good night. Hor kaham, hor kaham norokno jotono no. Imang kaham nukbaidi, imango ang bai malai phaibidi, mora rok khupuidi, khupui choron. Khi kuphuru, khi kuphuru suya, jotono malai phaibaidi ang bai, hor kaham, good night, khwna malainai, ang khupuidi, ang tokhiti, and khi kuphuru friend, mora rok I am going, okay, good night.